Vawleicung khuazaram kip ummi zumtu nu le pa u le nau vialte hna kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Nihin ni ah online crusade a kal cuahmahmi chungin thawngṭha kan i hrawm dingmi hi lamkaltu cauk kha kan i ṭhumhnak ah kan hman caah a van bawmtu dingah Johan dal 14 caang 20 le caang 7 ka rel lai. Daihnak kan chiahtak hna, keimah daihnak cu kan pek hna, vulei nih an pek hna bantukin kan pe hna lo. Lungrethei le vansang au in um hlah u, nan thin zong phang hlah u, kan kaltak hna lai, sihmanhsehlaw nan sinah ka ra ṭhan lai ka ti pei. Nan theih ko kha. Nan ka dawt ahcun ka Pa sin i ka kal lai hi nan i lawm lai. Zeicahtiah amah cu keimah nakin a ngan deuh. Thil a hung si taktak tikah nan zumh khawh nakhnga mah hihi a hlankan in ka rak in chimh chung hna. Hi vawlei uktu pa hi a rat dengmang cang caah bia saupi kan ruah kho ti hna lo. Ka cungah nawl ngeihnak cu zeihmanh a ngei lo. Asinain vulei nih hin ka pa ka dawt kha a hngalh khawh nakhnga ka pa nih a ka fial bantukin ka tuah dih. Tho law kal u sih, a ti hna. Lamkaltu dal hlei kuanak lamkaltu dal 19 van zoh lai. Apollos kha Korin khua i a um lio ah Paul cu kha peng chungah khan khual a tlawng i Efesa khua kha a phan. Khika zumtu pawl tlawmpal kha a va hmuh hna i annih cu a thawh hna i, "Nan zumh ah khan Thiang Thlarau nan rak hmu maw?" tiah a hal hna. Annih nih, "Thiang Thlarau cu a um le um lo hmanh kan hngalh ṭung lo," tiah an leh. A si kun ahcun zei bantuk tipilnak dah nan in kun tiah Paul nih cun a hal hna. Annih nih Johan tipilnak tiah an leh. A bia thlawchuah cangmi thar in kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa nih thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan seh. Nihin ah thawngṭha kan i hrawm dingmi hi hnangamnak thlarau ti si lai. Hnangamnak thlarau, hnangamtertu Thiang Thlarau ti kha si lai. I Jesuh nih hin van sunparnak kaltak in a pa nih vulei ah a van thlah chan rian kan khamhnak rian a ṭuan i tahchunhnak tampi in siseh, khuaruahhar tuahnak in siseh, bia le hla in siseh, vulei ah a rat chan le khamh kan si lai nak ding kong le amah nih vailamtahnak cungah a inn hnga dingmi vialte le amah Jesuh Khrih hi Pathian nih Israel mi hna Abraham tefa i David hrinsor in siangpahrang thar Messiah a kamhmi hna a sinak kong kha hmurka tampi a chim nain changreu kartermi an ei i khuaruahhar a tuahmi tampi an hmuh i ti cungah a kal lio kha an hmuh i mithi a thawhter lio zong kha an hmuh ko nain amah a zultu lala hna zong nih khan Jesuh vailam ah a thi te lai i cuarpar tan lomi hna Jentail mi hna kut tangah kut chungah ap a si lai i vailam ah hin mualpho in taklawng in khenhchih a si te lai ti hi an rak ruat bal bak lo. Annih nih an ruahchanmi cu David nih miphun vialte kha ral a tei hna i David chan ah miphun vialte cungah nawlneitu le uktu an si bantuk khan Prophet nih an rak chim cia bangin David hrinsor in siangpahrang thar cu David nak hmanh in a ṭhawng deuh lai i a ram kha a khoh chinchin lai tiah an ruah caah Jesuh nih nan i ruah ning bantuk hin a si lo dakaw. Ka pa nih van sunparnak kaltak in vulei ah a van ka thlah i vulei i ka rat chan hi mi vialte hna khamnak ding caah vailamtahnak ah thi hmasat dawh a si cu ti kha a thi lai nak ding kong le an hlawt te lai nak ding kong siseh, thinphang in um te lai nak ding kong siseh, an zamtak viar te lai nak ding kong zong kha Jesuh nih hin a nun lio hin voi tam taktak hi a zultu a chimh hna. A hleice in a caan a van naih deuh caan, a thih caan, a hong phak lai caan lebang ah cun ngakchia mah ma khaih bak khin a khaih ko hna. Cu ahcun hnangam daihnak an nei lai lo ti kha a hngalh caah. Jesuh nih a chim lengmangmi cu hnangamnak nei ko u, hnangamnak kan chiahtak hna, vulei mi a pekmi hnangamnak a si lo, keimah nih kan pekmi hna hnangamnak a si tiah a ti lengmang nain a bia lawng in a chim rih. Hnangamnak cu neitu cu amah kha a si caah an sinah a um i a bia an theih nain hnangamtertu amah Jesuh Khrih kha an chungah thlarau in a nun khawh rih lo caah hnangamnak bia cu thei hmanh hna seh law hnangamnak a simi amah kha an neih rih lo caah an hna a ngam kho hrimhrim lo. Cucaah cun Jesuh nih cun vailamtahnak ah vawlei ah a rat hnawhchan kan khamhnak lim dingin Cathiang ning tein zum lotu cuarpar tan lomi Jentail mi hna sinah an van ap i fei he nam he an van fui an van tlaih tikah amah Jesuh Khrih kha an chungah a nun rih lo caah na thihnak ah ka thi ve lai, tlaih na sinak ah tlaih ka si ve lai, midang nih an in hlaw zongah kan hlaw lai lo tiah rak i kamh hna hmanh seh law an chungah hnangamtertu le daihnak taktak kha an chungah a um rih lo caah zan khat thil ah pasal thla ka biachim le ka ka tlah ṭem timi cu um ti loin an hlawt dih. Sihmanhsehlaw Jesuh nih an hlawt caah khan a ngaih a chia hrimhrim lo. An zamtak caah khan Jesuh a ngaih a chia hrimhrim lo. Zei ruangah? Hnangamnak thlarau, daihnak thlarau hi an chungah ka pek hna hlan ah cun a si awk a si ko ti a kan theihpiaktu hi kan Pathian si. Min thiang thangṭhat si ko seh. Nan ka tah lai, ka tling lai sai lai lo. Kan tah ve hna lai, nan tling lai lo. Kan pastor te kan tah hna lai, an tling lai lo. Pastor te nih member kan tah ve lai, kan tling hoi lai lo. Hruaimi nih hruaitu kan tah lai, an tling lai lo. Hruaitu nih hruaimi kan tah lai, kan tling lai sai lai lo. Minung nih tahfung kan neihmi chungah khan aho hmanh kan tling lai lo ti hi kanmah nih kan i hngalh hlan ah Pathian nih a hngalh caah Dinfelnak in a kan tah kan tling lo. Nawlbia i tahnak fung ah kan pek nawlbia in a kan tah kan tling hlei lo. Thianhlimnak in a thianhlimnak khin kan nih thianhlim le thianhlim a van kan tah ve le bang ahcun minung thianhlimnak le Pathian thianhlimnak cu van le vawlei si cang. Ṭhatnak in a kan tah, a ṭhatnak le kan ṭhatnak cu van le vawlei a si cang caah zeiti tah hmanh ah khin Pathian nih dinnak, felnak, thianhlimnak, ṭhatnak in ka tah hna ahcun Zeitik hmanh ah an tling lai lo tiah hngaltu Pathian nih hin a tling lomi Jesuh Khrih kha kan sualnak a phurter i vailam ah a khenh chih tikah tahnak fung i a tling lomi vialte Jesuh ah a thah i lang ti lo dingin thlan ah a phumi Jesuh Khrih thawh ṭhannak ah thlarau in mithar hrin ṭhan kan si caah Pa Pathian nih hin tahnak fung caah zeihmanh a hmang ti lo i velngeihnak in a kan tah caah cu velngeihnak i tahmi le zumhnak i a cohlangmi paoh cu Pathian hmai ah a tling lomi kan um lo. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu bak cu Jesuh Khrih nih thlarau an cohlan ahcun hnangamnak taktak an nei lai lo, daihnak taktak an nei lai lo ti kha a theih a hngalh caah hnangamnak daihnak kan chiahtak hna. Hi vawlei nih an pekmi hna a pek khawhmi hnangamnak si lo, keimah nih kan pekmi hna hnangamnak tiah a timi kha a nun lio ah bia an chim hmanh sehlaw Pentecost ni thiang thlarau ah an chungah a nun hlan ah cun hnangamnak taktak daihnak taktak an nei kho hrimhrim lo. Thihnak in a thawh ṭhan hnu zongah a vai langh ṭhan in 40 chung el awk ṭha bak lo in a tho ṭhan hrimhrim ko tiah el awk ṭha bak lo in zultu hna tampi sinah ni 40 chung ai langh. Sihmanhsehlaw a thihnak in a tho ṭhan ti an van hngalhnak ah lawmhnak in an khat nain a zummi zahzat a zum lomi zahzat hmaitonh bak i an hmuh lo lo bang ahcun amah zultu Thomas hmanh nih dawh lunghrinnak neih kha. Cucaah cun thihnak i a tho ṭhan ti an theihmi zong kha thawngṭha ngai a si nain thihnak in a tho ṭhan timi an theihmi nih khan hnangamnak taktak le daihnak taktak cu a pe rih hna lo. Zei ruangah amah Jesuh Khrih kha an chungah a nun rih lo caah a si. Cucaah cun ni 40 chung rak hngak u law ni 40 chung ai langh hnuah an 50 nak ah Pentecost ni rak ngak u law ti a ti. Cu Pentecost ni i Thiang Thlarau i an chung i a va nun taktak lawng ah khan hnangamnak, ṭhawnnak, daihnak thlarau kan timi cu kha an chung i thlarau i a van nun ni bak khan an comi si ti. Le cu an comi ṭhawnnak thawng cun kan chim lengmang mi lamkaltu dal 17 tiang kha kan chim cang i ka van pe lai i lamkaltu dal 18nak ah 17nak zawn te ka van kir ta lai kan biadonghnak cem ah khan Berea khuami hna cu ti Thessalonika khuami hna nakin an lung a kau deuh. Zeicahtiah thawngṭha kha lungtho ngai in an ngaih. Pakhatnak lungtho ngai in an ngaih. Pahnihnak cu an ngeihmi thawngṭha cu Pathian bia ning a si maw si lo, Pathian bia he ai khat maw khat lo ti kha nifatin te cathiang kha an rel i an zoh lengmang e. Zeiruangah cucu cathiang cu a biapit tuk tiah cun hi kan theihmi thawngṭha hi Pathian bia he hin ai kalh maw kalh lo, Pathian bia ning a si maw si lo ti kan hngalhfian tikah thil pakhat khat kan va zumh i thil pakhat khat kan va kan va i bochan tikah khin asiloah mipa pakhat kan va i bochan a bia kan va zumh tikah khin cu kan zumhmi nih cun hnangamnak daihnak kan pe ding cun kan zumhmi pa hi zumh awk a tlak maw? A bia hi ai kalh lengluang mi a si maw? A bia hi ai thleng lengmang mi a si maw? Biakam let a hmang mi a si maw ti kha kan hngalh bak hau mi si. A bia kan zumh ding ahcun a chimtu pa kha a bia i thleng bal lomi thil ti kho, miding, mifel a si ti kan hngalhnak nih kan kan va zumhnak ah khan ralṭha te zumh khawh kan pek cu. Cucaah Berea khuami hna cu thawngṭha kha an ngeih tikah Biakam Hlun in siseh Cathiang nih a rak cawnpiakmi he khan a si maw ti kha an zoh lengmang tikah cu he cun ai kaihmi thil a si ahcun hi cu minung in a chuakmi bia a si lo i Thlarau in Pathian nih hngalhtermi bia a si ti an hngalhnak nih khan an zumhnak ah dai te le hnangam te le ralṭha tein nun khawhnak kha a pek hna. Pathian mi thangṭhat si ko seh. Cucaah hi Baibal ca kan timi catlap rang chungah cahang nakin ṭialmi hmanh hi Thlarau nih a van nunter lo ahcun voi 50 chuah sullam a nei lo. Voi 100 chuah sullam a nei lo. A chuah tam kha kha va soi si lo. Ka chim duhmi cu hi catlap rang chungah cahang nakin ṭialmi hi a ṭialtertu thlarau nih kan chungah rian a ṭuan i kan rel i kan van i fian bak khin dahawh cu a bia nih cun kanmah ahcun hnangamnak a kan pek cu. Pathian mi thangṭhat si ko seh. Mah cucu Greek mi hna hi an fim tuk caah lamkaltu 17nak caang 16 ah khan Ethen khua ah ti kha kan hmuh lai. Ethen khua cun Paul kha a va kal tikah zeidah a ti tiah cun annih Greek mi hna cu an fim tuk caah Pathian hi tampi an nei. Fa a pe khotu Pathian ti bantuk, thluachuah vawlei thluachuah a pe khotu Pathian ti bantuk, kilvengtu Pathian ti bantuk kha a Kawl pawl in nat tampi an chia i ingsong nat ti bantuk pawl maw, tipin song na zika song ti phun i an neih bantuk khin Pathian tampi an neih caah Greek mi nih khan an khua cun biakṭheng tampi kha an chiah i fahrinter khotu Pathian, thluachuah petu, thlaici thluachuah petu Pathian ti bantuk, ngandamnak petu Pathian ti bantuk kha biakṭheng Pathian ca tampi an chiah tikah Greek mi hna an fim tuk i zeidah an chiah tiah cun minung nih hin minung a si caah Pathian kong hi a dihlak in hngalh khawh a si lai lo i cucaah atu biakṭheng kan chiahmi lak zongah hin hngalh lomi Pathian zong a um ko lai tiah hngalh lomi Pathian caah tiah biakṭheng pakhat an chiah. Cucu Paul cu ka chim cang bangin anmah chan lio i phungbia cawnpiaknak zongah Gamaliel sianginn chuak bak Farasi bak a si ve caah nawlbia kong cu a thei bak. Pahnihnak, Rome citizen zong a nei i mifim mithiam a si ve caah Rome zong an zumh ning, an sining, an bylaw, an i uk ning a hngal bak ve. Kha lio vulei i Greek sining zong a hngalh caah Paul nih aw hihi Greek mi hna nih hngalh lomi Pathian an timi te hi an hngalh lo buin pei an biak hi. Kei cu ka hngalhmi te Pathian hnangamnak a ka petu a um caah cu kong cu ka chim hna lai tiah kal hi. Cu tikah a chim tikah then khua zei ti kha nan khua ka rat i biakṭheng ka zoh tikah khan Hngalh lomi Pathian timi biakṭheng nan chiahmi te ka hmuh ti. Cucaah cun cu nan hngal lomi Pathian kong cu kan chim hna lai tiah a ti tikah Greek pawl an seih sa tuk cang. Asiahcun Paul cu thawngṭha cu kan chim nen ti. Paul nih a chimmi cu zei a si tiah cun bia a rak um i ti. Bia a rak um i cu bia cu Pathian sinah um i cu bia cu tisa ai cang kha. Hi Korin zong a ṭha an ṭial ṭhan. Johan a rak chimmi te kha bia a um an hngalh bia cu Greek mi nih an theih tuk. Cu bia cu Pathian sinah um i zeizong vialte hi cu bia thawng cun ser a si i cu bia cu Pathian a si a van ti le ah ziak kan theih bal ṭung lo bia Pathian kong cun ti. Asiahcun cu bia cu zeitin thlah um ṭhan an ti cu bia cu tisa ai cang ti si cang. Pathian cu thlarau a si hmu kho tong kho si lo ti Greek mi nih an theih. Asinain bia cu tisa a van i can bak ahcun asi ahcun tisa ai can ahcun hmuh khawh si lai ti hmuh khawh si e tongh khawh si lai ti tongh khawh si e asiahcun cu bia cu taksa i a van i can ahcun zeitin thla ai can Paul nih Biakam Hlun ah Israel mi hna sinah Pathian nih profet hna hmangin tampi a chim bantukin Mary pawchung in a hong chuak i taksa nei in kan sinah khua a sa. Amin ho Jesuh a ṭha. Asiahcun thlarau in ai semmi a si i pa a nei lo i Thiang Thlarau nih Mary nau in i hlak din a van chuak i taksa i ai can ah cun an ti. Greek mifim mi nih hin zeidah an ruah ti ahcun hmuh khawhmi le tongh khawhmi paoh hi zeihmanh a hmun lo ti an hngalh dih. Pahnihnak, Greek zumhning ahcun zeidah um cang ti ahcun hmuh khawhmi le tongh khawhmi thil paohpaoh hi zeihmanh a thianghlimmi um lo ti si. A sual kho dih ti si. Asiahcun Paul, na kan chimmi thawngṭha cu bia cu tisa ai cang na van timi te cun ti. Bia cu tisa ai cang na van ti, taksa ai can ahcun Jesuh cu hmuh khawh si lai ti ti. Hmuh khawh e, tong khawh si ti, tong khawh e, changreu zong a karhter, mithi zong a thawhter, a van chim cia mam le khuaruahhar paohpaoh hi cu Greek mi hna zong nih camhthiamnak in siseh, vawlei thiamnak in siseh, khuaruahhar tampi an tuah khawh ve caah kha khuaruahhar kha Greek nih an zoh lem lo. Khuaruahharnak a rak zoh sem tu cu Judah mi an si ka chim te lai. Mah cu bak cun Greek mi hna nih cun aw si maw an ti le a si ahcun taksa ai can ahcun hmuh khawhmi le tongh khawhmi a si ahcun a thianghlim lai lo va si kaw a sual ve lai va si kaw na chimmi Pathian hi sualnak a nei ve ko lai an ti bak ko. Zeiruang minung a si caah taksa neih caah a sual kho lai ti bak si ko cang. Paul le chimmi cu sualnak zeihmanh a nei lo a ti le a si le atu hoi ka thla um zeitin thla a tuanbia cu dong an van ti bak le kha sualnak nei lo cu Pathian nih kanmah kan sual a hrom i Rom mi hna nih Judah mi hna nih Pilate hmai ah sual an phawt caah Pilate nih bia ceih i vailam tahnak ah sualnak nei lo bun an khenh chih. Cu Jesuh Khrih thisen ahcun mi vialte hi kan i rem cu tiah Khrih thihnak thawngṭha cu a chimh hna tikah Greek mi nih zei an ti tiah cun Paul na hrut tuk ti si. Na hrut tuk. Zei ruangah misual lo mi Rom cozah nih vailam an khenh chih bal lo ti si ko. An mawh lo cu. A fawinak cun tin ka chim lai. Thong a tlami zephet a ummi paoh cu misual ah kan hmuh ko hna cu. Cucaah cun a sual lo na ti fawn. Rom nih vailam ah an khenh chih na ti fawn. Atu thihnak na tho ṭhan le van ah a pa var le kam ah Pathian vorhlei kam ah tlangbawi a ṭuan na ti na kan chim fawn. Zeitindah sual lomi cu vailam ah cun an khenh chih lai? Hrut tuk hlah. Na fim ngai rua kan rak timi na chimmi hi hruh bia a si tiah an ti. Judah mi hna nih le khuaruahhar lawng te an zoh caah Jesuh an ta an tling hoi lo le Paul nih zei ti ti mah cu bak ah cun Paul ai fian cangmi cu aw kan mi nih kan chimmi thawngṭha hi vulei fimnak lawng i a kawlmi hna Greek mi hna caah cun hruhnak phung a si. Khuaruahharnak lawng a zohmi hna Judah mi hna caah cun tlaunak phung a si. Sihmanhsehlaw kannih thlarau i fiantermi hna caah cun hnangamnak thawngṭha, daihnak thawngṭha, hallelujah, lunglawmhnak thawngṭha a si. Cucaah ai fian caah ka zahpi lo ve, a ti. Mifim lomi tete hna numei ngakṭah hna sinah khuazaram kip ah khan in thawngṭha a chim i cu hna nih khamh nak thawngṭha an chimmi an van zumh i an cohlan tikah lawmhnak in an khah tikah Jesuh lawmhnak kha a tling cang. Zei a si Jesuh lawmhnak cu? Maw ka pa, mirum mi hna le mifim mi hna le mithiam mi hna sinah na rak thuh mi sifak tete santlai lo tete le mihrut mi hna sinah nai phuan caah nangmah cu kan thangṭhat ti hallelujah. Mah cu bak cun Paul nih kan chimmi hruh bia hi kei nih cun hi lawng hi kai phorhlaw lai, zeidang kong si lo, vawlei fimnak kong si lo, cu vialte cu thurhnawm ah ka ruah ko. Kei nih kai phorhlawt ve ding a si ahcun vailam tahnak le khamhnak thawngṭha lawng hi kai phorhlaw lai e. Pathian min thang siseh. Cu vailam thawng cun vulei hi ka ca a thi i kei zong vulei caah ka thi ve cang tiah a ti tikah cu thawngṭha thihnak le thawhṭhannak thawngṭha lawnglawng nih cun dawh hnangamnak taktak cu chuahpi cu. Cucu kan chim lengmang mi minung thlarau le Pathian thlarau sual ruangah ai ṭhen cangmi kha khamnak thawngṭha kan theih i kan cohlan i kan zumh ni in kan thlarau le Pathian thlarau hmun khat ah ai fonh ṭhan tikah Pathian cu ka pa ka pa tiah chim khawhnak nawl a kan pek caah cu thawngṭha nih cun pakhatnak zei bantuk hnangamnak daihnak dah a kan pek tiah cun zei bantuk in vawlei ah ka um zongah, hmailei ka sining zei am a si zongah, nihin ni ka thih bak zongah vancung khua cu ka ta a si ti hnangam te i hngalh khawhnak khi Thiang Thlarau le biatak chungin a rami si. Pathian mi thangṭhat siseh. Cucaah Laimi nih Pathian biatak kan i fian a hau ngai. Zei ruang kan thih hnu i van kan va kai te ko ding zongah khin keimah nih ka hei tah khawh tawk ahcun Laimi zumtu tampi hi kan thih hnu i vancung khua kan va co te ko ding zongah vulei kan nun lio ah khamh hnangamnak kan nei lo. Kan nei bak lo. Anih nu kai ahcun a kai ve ko lai ti hrawng hi kan i hnemhnak cu si. Zei ruangah dah mah cu kan neih khawh lo tiah cun Pathian nih zeitin thla khamhnak ding ca a kan tah i zeitindah Cathiang nih cu khamhnak kong cu a chim ti kha thlarau in kan i fian lo caah a si. Kha a si ahcun ka van peh ṭhan lai. Mah cu bak cun Korin khua ah Paul te han kal cang. Jentail mi hna sinah thawngṭha va chim ding kha Pathian nih Paul cu a rak timhmi a si caah miphun thleidang ti loin Judah mi sinah seh Jentail mi sinah seh an dihlak cu thawngṭha cu chim dingin a caan dihlak cu Pathian sinah a pek. Dal 18nak. Cu hnu ahcun Paul kha Athens khua khan a chuak i Korin khua a kal. Khika khan Pontus ram i a chuakmi Aquila kha a va ton. Amah cu a nupi Priscilla he kha culai te ahcun Rom khua in an rak zaam. Zeicahtiah siangpahrang Claudius nih khan Judah mi vialte kha Rom khua in chuak dih u tiah a ṭhawl hna. Paul nih cun a va leng hna i an sinah cun a um i an sinah cun rian a ṭuan. Amah zong cu amah bantukin sapawthlam ser in a pawi cawmmi kha si ve. Sabbath ni fate kha Greek mi si hna seh, Judah mi si hna seh, an va phaknak hmun paoh ah khan Sabbath ni fate vancung pennak le cu Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha cu an lungpem dingin Cathiang kha ni faten an cawnpiak hna ee. Paul ka hei uar khawh ning hi cu Pathian thiang thlarau nih fiang tein a hngalter i Judah Jentail mi thleidannak nei loin ralṭha tein thawngṭha a chim i cu lawng si lo, amah kut bak in rian an ṭuan i cu kut bak i rian a ṭuanmi a hmuhmi chawva cun vancung pennak a karh khawhnak hnga ding caah le thawngṭha a karh khawhnak hnga ding caah fakpi in rian a ṭuan. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu bak cun kha Jesuh cu Messiah kha a si tiah Judah mi kha a chimh lengmang hna. Annih nih amah cu an doh i an thangchiat tikah a puan i leidip kha a thinhnawh hna i nan lo ahcun nanmah mawhchiat awk nan si ko cang lai. Kei cu mawhchiat awk a si ti lai lo, atu thawk hin Jentail mi hna sinah ka kal cang lai tiah a ti hna ti. Cucaah cun cu thawngṭha cu a chim tikah chim dingin Bawipa nih a ka fial i leiba ka nei tiah Rom dal kha cang 16 17nak a ṭial. Leiba ka nei, zei leiba? Cu khamnak thawngṭha hnangamnak a kan petu thawngṭha bia cu mifim mi siseh, mihrut mi siseh, sifak mi siseh, mirum mi hna sinah siseh, cu va chim dingmi thawngṭha thawngṭha chim leiba cu Pathian nih a ka khinh a si caah hi chim hi ka rian a si tiah a leiba kha ai theih. Unau, Pathian a kan fialmi kan leiba zei si hnga ti kha van tenh ta ning. Minung ah hin mi hrokhrawl kan ti min um. Rom mi hna le Greek mi hna an felnak le an fel lonak hi ai khat lo ti si. Rom mi hna hi nu ah zumh awk an tlak bak lo an ti. Nu ah zumh awk an tlak lo nain leiba cham ah hin an fel ngai ti si. Greek mi hna hi leiba nu ah hin zumh awk an tlak ngai nain leiba sam hin daithlang an ti. Catialtu phan a tialmi ka rel le. Asiahcun Greek mi cu leiba an daithlang nu ah zumh awk an tlak. Rom hi leiba le an fel le nu ah zumh awk an tlak hoi lo. Kan nih Laimi te ti sila a pahnih nih hin tu hi tlak lo veve hrawng hrang ah cia dawh kan si rua ka ti. Minung nih mi fel le fel lo kan i tahnak hi leiba sam a hmang ma hmang lo ti si. Minung phaisa thong nga te va si ah thong hra te va si ah mi a caw i a cham ti lo mi cu ani khi cu ralring awk leiba cham a hmang lo khi tiah khi cun biachim a va thiam ngai zongah a va fim ngai zongah leiba cham a hmang lo mi hi a ho man nih mi fel cu chia si bal lo. Pahnihnak leiba cham lo cu mu. Mi lei ka hei bat phaisa ka bat hna. Ka cham hna lo ahcun an va ka cawh ti lo zongah khin kan i phuhrung peng. Lam ah kan i tong lai ti kan phang. Cucaah Paul nih ka chim zei dah si? Kei ka leiba cu mifim mi hna sinah siseh, mihrut mi hna sinah siseh, cathiam siseh, thiam lo siseh, an dihlak sinah thawngṭha bia chim ding kha leiba ka nei. Cu thawngṭha bia cu ka si khawh tawk in ka chim i a ti. Korin ah zei a ti rih? Cu thawngṭha bia cu ka si khawh tawk in ka chim. Hi thawngṭha bia chimtu ka si ruangah phorhlawt ding ka nei lo. Zeitluk i ka chim zongah phorhlawt ding ka nei lo. Zei ruangah chim dih in chim ding in pei thimmi le fial chih pengmi ka si cu chim lo le bang ning law leiba cham lo ka si lai lo maw? Cucaah Paul nih chim cangmi cu kha ka leiba cu hi si i nan sin zongah ka chim cang, nan zum le zum lo cu nanmah nawl. Cucaah ka cungah mawhphurhnak um ti lai lo ti. Hi nu i nan rawral a si, nan lotlau a si ahcun keimah a si ti lai lo hi kei cu nanmah sin lawng si lo miphun vialte sin le hleicen Jentail mi hna sin zongah thawngṭha chim ah kal ding ka si tiah hleiriatnak ah ti cang hna. U le nau hna, khamhmi vialte nih hin Pathian rianṭuan hi kan leiba ta ko si. Sihmanhsehlaw cu thawngṭha chimnak cu thlarau nih a pek vemi laksawng a si lo ahcun thiam khawh a si lo. A tangah ka van chim lai, hleikuan ah ka chim te lai. Thawngṭha chim lawnglawng hi Pathian rianṭuan si lo cu. Pastor lawnglawng khi Pathian rianṭuan si lo cu. Kannih cu Pathian rianṭuan tiah kan van ti ah khin dawh Laimi kan lungthin ahcun Pathian rianṭuan kan van ti bak ah khin dawh kan mitthlam ah zeidah cuang tiah cun evangelist le pastor ti phun rumro khi kan cuanter colh le anmah lawng khi Pathian rianṭuan an si lo. Missionary, evangelist, pastor lawng khi maw Pathian rianṭuan tiah na thinlung ah ruat lai ci. Biakam thar ah tlangbawi a thleidannak um ti lo, miphun thleidannak um ti lo kan ti tikah hin zumtu vialte a piangtharmi vialte hi Pathian nih cu thawngṭha bia karhzaiternak ding ahcun leiba a kan khinh i rian a kan fial cio. Cu kan ṭuan khawh ning lam tu cu phundang cio a si lai ti kha van tenh ta ka duh. India siang kan kai MTh kan kai lio ah visiting professor kan neihmi Mirang pa he bia kan i ruah i a timi cu annih Mirang an biachim le holh rel kal um ning kha ka rak i fian thlu ve lo caah khan voikhat cu bia kan i ruah i Joel tiah a ka au i Joel Kawlram ah hin zeitin na ṭuan a ka ti. Kawlram ah zeitin na ṭuan a ka ti. A Pathian rian ka ṭuan ko ka ti. Pathian rian ka ṭuan ti cu ka theih ko eh zei rian hi na ṭuan tiah kan ti ko cu a ti le ka pawcawmnak rian khi ma ka hal hnga ti phun in ka ruah cang. Zei rian hmanh ka ṭuan lo eh Pathian rian ka ṭuan eh ka ti le kan nih kan lungput le a ka hal ning kha ai ralkah tuk cang ko. Ah Joel nai phorhlaw a ka ti ko. Ka thin kha hang deng ve. Ma cu zei na ṭuan ti Pathian in ka ṭuan ti le ko i nai phorhlaw ti cu ka ti. Na ka hal le kan chim ko mu cu ka ti le a ka leh mi cu. Nangmah lawng Pathian rian na ṭuan lo. Kha bantukin Pathian rian ka ṭuan tiah va ti hlah ti. Zeitin thla cu Pathian rian cu zei lam in na ṭuan ti kan hal bia si ti le aw evangelist ka si ka ti le aw takhan te na chim. A ti le a ka lau cang. Cu maw ka ti le keimah zong ka hal ve le nangmah te zei zei dia zeitin thla Pathian rian cu na ṭuan ka ti le vanlawng sernak ah vanlawng a thla sernak ah khin company rian ka ṭuan ti. Le kan nih nih cun kha vanlawng sernak a thla sernak company ah rian ka ṭuan a ti tikah khan ka hei ruah ning ahcun kha vanlawng a sermi company lakah khan rian ṭuantu tampi an um la le cu chungah cun anih kha pastor a ṭuan rua ti phun ka hei ruah hoi caw. Nan company cu ti rian a ṭuanmi lakah cun ma pastor na ṭuan ka ti le si hlah mah cu ka ser ti si ko. Cu sernak cun Pathian rian ka ṭuan ti. Dik Bible degree hi PhD ka si ti. Asinain Pathian nih a ka pekmi fimthiamnak kha kha lei serthiamnak kha a ka pek caah thawngṭha chim ka thiam lo, mi cawnpiak hi ka thiam huaha lo le ka talent si lo ka ti caah kha company ah khan rian ka ṭuan i ka hmuhmi phaisa hi za 70 hi atu India siang kaimi pawl le siang hai ka bawmh hna le missionary ka bawmh hna tiah mah cu bak cun kai fiang. Ka chim duhmi cu zei? Thawngṭha va chim lawng kha a si theng lo cu. Bible siang nih cawng se va ṭuan theng kha missionary theng kha si lo. Bawipa nih khamnak a dawn a kan hngalter cang hnu ahcun cu thawngṭha karzaiternak dingah rian a kan khinhmi kha kanmah le kan santlaihnak zawn ciar i ṭuan kha kan leiba a si. Cucu kan i fian a si ahcun zei thil kan tuah paoh ah kan sipuai kan tluan caan i missionary ca kan pek kan i nuam lai. Kan sipuai a van tluan deuh ca i pastor le ngakṭah kan bawmh hna caan ah kan i nuam lai. A tluan lo caan ah hnangam nan nei ti lai lo. Ah hi tluk ka pek ko bun ka sipuai a tluang lo. Pastor te ka dawt ko hna buin hi kan zaw ko na ti lai le kha va pek kha na tluan lo caan ah khan hnangam te le lunglawm tein na pe kho ti lai lo. Sihmanhsehlaw thlarau nih fiannak kan pek ahcun zan ah ka chim cang kha ka nolh lai. Hi ngakṭah mah hi zan ka bawmh lai le Pathian nih thluachuah ka pe ṭhan seh ti khi si lo cu. Hi pastor te chungkhar mah hi zan ka bawmh hna lai le Pathian nih thluachuah ka pe ṭhan seh ti khi si lo cu. Pathian khi phaisa va coih si lo cu. Nihin ni ah mah hi zate ngakṭah cawmnak ah siseh, pastor te bawmhnak ah siseh, missionary caah siseh, mah hi zate ka kut ka samh khawh hi Pathian thluachuah a si ti na hngalh ahcun zeizah na pek paoh ah hnangam te le lunglawm tein Pathian rian na ṭuan khawh lai. Pathian min thangṭhat siseh. Pakhat, hnangamnak kan timi hi a bia theihnak le a konglam theihnak sawhsawh in a rami si lo. Jesuh konglam a theitu paoh an hna a ngam hlei lo. Nolh lai. Jesuh tuanbia a theitu paoh an hna a ngam hlei lo. Zeiruangah? A konglam va theih khi hnangamnak an pe lai lo. Khrihfa chungkhar in hrin kan si i Sunday school in Jesuh kong cu kan cawn. Khrihfa upa kan si tiang kan thih tiang kan theih. Asi ahcun Jesuh ka theih ka hngalh na timi hi bia kan hal ta lai. A konglam maw na thei? Prophet hna nih a chuak lai ti an rak chim le Mary nih a van hrin le kum 30 hrawng vawlei ah a um le Rom ralkap nih vailam ah an khen si le a thi le a tho ṭhan le van ah kai. Cu a konglam thei cu mun hnangamnak si nai sai hlah. Cucaah cun hnangamnak thlarau kan timi cu Jesuh cu Pathian fa a si, Mary nih a hrin tik si lo cu. A thi le a tho ṭhan le van a kai le Pathian orhlei kam ah a ṭhu ti a konglam va theih khi hnangamnak a si hrim hrim lo. A si ahcun hnangamnak kan chiahtak hna timi cu zei a si? Theih le neih ai khat lo cu. Cucaah cun hnangamnak kan chiahtak hna tiah a nun lio ah a ti lio zongah chiahtak pek timi cu thilri bantukin i neih haumi si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih hnangamnak kan chiahtak hna a ti hnuah khan vailam ah an khenchia thi i thlarau in pum in a tho ṭhan i kha Jesuh Khrih nak a luangmi thisen ah Pa lungthin in kan sual cia vialte ngaihthiam a si i Velngeihnak ah miding lo cu miding, mifel lo cu mifel, mithianghlim lo cu Pathian nih mithianghlim ah ka cohlan cang ti Thlarau i kan hngalh bakin amah Jesuh Khrih tho ṭhan nun a thlarau kha kan chungah a van nun bakin Jesuh nih nan chungah ka nun i ka chung i nan nun ahcun a van ti bak khan amah Khrih thlarau kan van neih bak khin a bia theih si lo cu thlarau neih nih cun hnangamnak a kan pek e. Pathian min thangṭhat siseh. Van per i lai 18nak 24 nak. Alexandria khuami Judah mi pakhat a min Apollo a simi kha Efesa khua a ra i amah cu biachim a thiam ngaingaimi a si i Cathiang kha ṭha tein a hngalmi a si. Bawipa lam kong kha hngal cikcek tein cawnpiakmi a si i Jesuh kong kha lungtho ngai in a chim i hmaan tein mi kha a cawnpiak hna. Sihmanhsehlaw Johan tipil innak lawng kha a hngalh. Kha zoh u. Atu ka chimmi chim thiam le a konglam hngalh ahcun Apollos hi aho hmanh an tluk lo. Paul bak nih zeitindah ti? Apollos bantuk in thawngṭha chim thianmi si cu ka duh bak ve ti. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau laksawng hi na duh i thim tiah ti sala thawngṭha chim thiam kai thim la ti bak ko hi Paul zong nih. Chim thiam ahcun Apollos hi a thiam bak hi zeitindah ti tiah cun ka duh ngai hi. Bawipa lam kong kha hngal cikcek tein cawnpiakmi a si. Bawipa lam kong mu. Jesuh Khrih nih keimah hi lam le biatak le nunnak cu ka si ti. Cu Jesuh cu Cathiang ah Biakam Hlun ah a chuahnak ding kong pawl vialte kha profet hna nih an chim cangmi Jesuh kong vialte kha Apollos hi fiang cikcek tein mei ngai in cawnpiak cangmi a si caah ai fiang tuk i cu kong cu midang zong kha fiang te le thiam ngai in a cawnpiak khotu hna pa si ti. Sihmanhsehlaw a poi ngaimi cu zeitiang dah a hngalh tiah cun kha Johan tipilnak lawnglawng kha a hngalh e. Johan tipilnak cu zei? Ngaihchih hmelchunhnak. Ka sual tiah ai hngalmi paoh cu Tipilnak Johan tipilnak ah an va kal i ngaihchih hmelchunhnak kai ngaihchih ti hmelchunhnak ah ti an hnim. Apollos nih hin Biakam Hlun kong Cathiang kong le Jesuh rat lainak kong pawl hi amah Jesuh kong zong cu fiang cikcek tein a nun lio kong vialte kha a chim khawh dih hna. Sihmanhsehlaw zeitiang lawng dah a hngalh ti ahcun thlarau i baptisma kong kha a va hngal lo i tipil petu Johan baptisma tiang lawng a hngalh e. Cu a hngalhnak nih cun thiam ngai in chim khawhnak a pek i fiang ngai in chim khawhnak a peknak nain hnangam daihnak taktak le ṭhawnnak taktak cu Apollos chungah hin a um rih lo tinak si cu. 26nak pumhnak inn ah khan a ralṭha ngai in a cawnpiak hna. Cun amah cu Priscilla le Aquila nih khan an theih tikah an inn ah an kalpi i Pathian lam kong kha hmaan deuh chinchin in an cawnpiak kha. Pathian lam kong kha timi cu zei? Jesuh Khrih a thih hlan kong lawng si ti loin thihnak a thihnak thawngin Jesuh Khrih thisen ah ngaihchih si ti loin sual ngaihthiamnak kan co cang i kan sualnak le palnak vialte ngaihthiam kan si cangnak le cu Jesuh Khrih ngaihthiamnak a cotu cu Thiang Thlarau in hmelchun kan sinak le cu kong cu fiang chin chin in an cawnpiak e ti. Apollos nih cun Greek ram kal kha ai tim. Cucaah Efesa khua chung i a ummi zumtu hna nih khan Greek ram i a ummi an unau hna cu ca an kuat hna i amah cu rak cawng law mu ti an forh hna. Khika a phak tikah Pathian velngeihnak thawngin zumtu a simi hna caah khan bawmtu ngai hung si cang ti. Zeicahtiah bia al le bia al lei i a ṭhawn caah khan Judah mi cu mi zapi hmai i bia al tikah a tei lengmang hna i Cathiang chung khan Jesuh cu Messiah a si ti kha a langhter kha. Mah cu bak cun an chim chinchin tikah zumtu caah a ṭha hong ṭhahnem chinchin cang i Apollo zong nih zeidah hngal cang tiah cun Jesuh Khrih kan chimmi hi Messiah a si i thihnak a tei i thlarau in kan sinah ṭhawnnak in a um ti kha fiang chinchin in a hngal i cu nih cun dawh ralṭha te hnangam tein thawngṭha bia chim khawhnak cu amah zong cu a pek ṭhan cu kha kan donghnak bik ah. Apollos kha Korin khua i a um lio ah khan Paul cu kha peng chungah khan khua la tlawng i Efesa khua kha a phan. Khika ah zultu tlawmpal kha a va hmuh hna i annih cu a thawh hna i ti nan zumh ah khan kha te biapi tuk nan zumh ah khan Thiang Thlarau nan hmu kun maw tiah a hal hna. Annih nih Thiang Thlarau cu a um le um lo hmanh kan hngalh ṭung lo tiah an leh. An zum lo si lo an zumh. Zeidah an rak zumh? Jesuh kha an zumh. A nun lio kong an theih. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ṭhawnnak taktak an co lo caah Thiang Thlarau kha nan co maw ti co cu chim lo a um lo lo hmanh kan hngalh ṭung lo an ti. Leh ti. A si kun ahcun zei bantuk tipilnak dah nan in kun tiah Paul nih cun a hal hna. Annih nih Johan tipil nak ti an leh. Cun Paul nih cun a thawh hna i Johan tipilnak cu lungthlen hmelchunhnak caah a si. Asinain Johan nih khan ka nun a ra liomi nih nan zumh awk cu a si tiah a ti zungzal hna i cu a hnu i a rami cu Jesuh hi a si tiah a ti hna. Cucu an theih tikah annih cu Bawipa Jesuh min in tipilnak khan ing. Paul nih an cungah a kut a chuan i Thiang Thlarau kha an cungah a tlung. Holh theih loin an holh i Pathian bia zong kha an chim. Pathian min thang a si ko seh. Amah Jesuh nak zumh lawng si ti lo, lungthlen hmelchunhnak lawng si ti lo, Jesuh thihnak ah ka thi i a thisen in ka sual vialte ngaihthiam a si i Khrih ah hrin ṭhanmi ka si ti thawngṭha cu an theih bakin Paul nih an lu cungah kut a chuan tikah chunglei lawng si ti loin lenglei in thil ti khawhnak thlarau cu an co i thlarau in an khah tikah holh theih lo zong nan holh i cutin Pathian thawngṭha cu an chim tikah hremnak lakah siseh thongtlaknak lak zongah siseh phannak zeihmanh um lo tein ralṭha le hnangam te le dai tein thawngṭha an chim khawhnak cu an chung i a nungmi daihnak thlarau hnangamnak thlarau kan timi cu si. Pathian min thangṭhat siseh. Donghnak bik pakhat ka van ten ta lai. 19 cang 11nak ah Sitikia fapa hna ti kan hmuh hna. Paul cu Pathian nih thla van chuah ciammam cang hna i zei tiang in dah Pathian nih a hman tiah cun a taisawm le a puan te hna hmanh kha a kut i thla va cam piak mi si ti na a si ti lomi a puan te hna hmanh kha an va tongh tikah mizaw an dam tikah khan tlangbawi ngan a simi Stikia fapa hna pasarih hna nih khan minung lei thil ti khaw ṭhawnnak kha duh tuk ve hna khaw Paul nih a chimmi Jesuh min te cu an theih. Aw, khuachia nih pei Jesuh min an ṭih ko hi an ti le khuachia ṭhawl khawh le minthan cu duh tuk ve hna khaw an vai thawh ve ciammam le khuachia nih tuahmi hna cu an va kal i Paul nih a chimmi Jesuh Khrih min in kal tiah an va ṭhawl ciammam cu. Paul ka theih, Jesuh ka theih, ahodah nan si tiah an rak vuak ciammam an angki zong thleh dih hna ti. Unau, na lungthawh hin maw Khrih ṭhawnnak taktak hna na ngamtertu thlarau daihnak thlarau hna na neih ṭung lo ahcun khuachia ṭhawl nai thawh ve hlah. Khuachia taktak kan i ton lo le kan vua lo sawsawh le si. Zei an ti? An ṭhawl ning kha ngai hmanh. Paul nih a chimmi Jesuh min an ti le Paul cu Jesuh min kha a chim si lo cu. A chim lawng si lo, amah Jesuh kha ai neih. Hallelujah! Chim le neih ai khat lo ka timi ma kha si. Annih nih ho min dah an chim ve? Jesuh min an chim ve. Zeidah an neih lo? Amah Jesuh thlarau an nei lo, Khrih an nei lo. Jesuh min hi khuachia nih an ṭihmi si lo. Jesuh min in kal kan ti ah khin amah Jesuh a min te khi an ṭihmi si lo. Amah Jesuh kan neihmi khi an ṭihmi si. Hallelujah. Hallelujah ti au hi a hallelujah biafang hi khuachia nih a ṭihmi si lo. Hallelujah cu zum lo tu kawl pa nih au khawh ko te. Zeidah an ṭih ne? Hallelujah tiah ralṭha te i a kan autertu kan chung i a ummi hnangamnak a kan petu thlarau khi dah khuachia nih an ṭihmi si cu Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu bak cun Paul te hna nih cun cu an neihmi min cun an ṭhawl na neih ve lo ahcun i ti hna nai chuah sual lai. Lenglei minthannak le sipuai sawsawh a si lo. Mah cu bak cun Paul cu Cu tluk in a hnipuan tiang hna hmanh damnak an pek tik zongah zeidah an hngalh tiah cun hi thil vialte kan tuahmi hi ke a ka a si lo, kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Kei cu vailamtah ah khen ka si cang, sihmanhsehlaw ka nung atu a nungmi hi keimah ka si lo, ka chung i a nungmi Khrih kha a si. Cu Khrih cu hnangamtertu thlarau a si. Cu thlarau cu a tingcomi kan si. Cu nih cun vulei kan nun chung zongah vancung kan phak hlan ah khin van nun a kan tehter lai i vulei ah hnangam tein khua kan sak khawhnak ding cu cu thlarau he kalṭi, umṭi, ṭhutdirṭi, hawikomhnak neih hi a si. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.